Mae Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus Nghastell-nedd Port Talbot yn asesu llesiant y bobl sy'n byw yn yr ardal ac yn cynhyrchu cynllun llesiant bob 5 mlynedd. Mae trigolion lleol a phartneriaid o'r Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus wedi dod at ei gilydd i ddefnyddio gwybodaeth a'i harbenigedd i ddeall llesiant economaidd, cymdeithasol, amgylcheddol a diwylliannol Nghastell-nedd a Port Talbot mwyn lliwio newid i'r dyfodol. Dylanwadir ar y bobl sy'n byw yng Nghastell-nedd Port Talbot o'r cyffiniau gan dirwedd hardd y rhanbarth a'i threftadaeth ddiwydiannol a chymunedau Cymraeg dilys. A chydig iawn o leoedd eraill sy'n debyg i'n sir ni, mae'n lle sy'n llawn amrywiaeth dramatig, lle mae byd natur yn bodoli ochr yn ochr â gwaith dyn. Mae ein cymunedau ymfalchuon fawr yn ein treftadaeth, ond maen nhw hefyd yn gweithio'n galed i ysgrifennu pennod nesaf ein stori. Nod y Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus yw crisialu cryfderau ac asedau Nghastell-nedd Port Talbot, a'r heriau a'r cyfleoedd rydyn ni'n ei hwynebu yn awr ac yn y dyfodol. Mae'n rhaid i ni fynd i'r afael â materion fel y newid yn yr hinsawdd, clodi a dicartrefedd, gan integreiddio iechyd a gofal cymdeithasol yn well. Sicrhau swyddi'r dyfodol ac economi lywyrchus yn ogystal â gwella iechyd ein hymgylchedd naturiol. Rydyn ni am edrych ar yr holl faterion hyn mewn modd mwy integredig a datblygu cynllun arenir ar gyfer cydweithio i ymdrin â nhw. Bydd hynny'n ein helpu i greu Nghastell-nedd Port Talbot lle mae pawb ohonom ni eisiau byw yn awr ac yn y dyfodol.